Бүген без сезнең игътибарыгызга Илфак Шиһаповның Исерек айныса, хәерче баеса дигән комедиясен тәкъдим итәбез. Илфак Шиһаповны беләсездер. Безнең Илсөя Бәдретдинованың килгән иде монда авылга, безнең авылны күргән кеше инде Илфак Шиһаповның әсәре буенча инде бу. Матур гына итеп карап утыруыгызны сорыйбыз. Рәхим итегез. Гори! Жами! Син менә! Миңа гаражка дип торам бит. Җеннәр дип тора. Әни әйткән иде, күп эчсәң, миңа гаражка башлана дип. Горящий гынамы соң инде монда? Температура күтәрелеп китте әле монда. Ой, эчелгән малай. Эчелгән. Бераз күптән эчкән юк бит инде. Күптән инде, Җәмил, күптән өч көн буладыр инде хәзер. Өч кенә көн түгел, өченче көн. Һа. Шулай, шулай. Теге Сәрбиҗамал карчыкның сускасын суйганнан бирле. Шул, әйе, шул, шул, шунда, шулай. Ана, син анда эчтең. Мин алай эчәммим бит. Син нәкъ булдың бит. Теге мәчегә сарган савыттан уже закусить итә башладың. Итәрсең. Сез дә бит башка ашарга нәрсә булмагач. Гөнаһысыннан курык. Гөнаһысы. Гөнаһысы дигән булды. Нәрсә? Син үзеңне әллә оҗмахка алырлар дип уйлыйсыңмы? А вдруг? Вдруг. Вдруг. А что? Син Бахмурдан үлгән чагың булса, сине эчмәгән булсаң да, гөнаһысы булмаса да, оҗмахка кертмиләр барыбер. Эй, оҗмахмы, ул гөнаһмы? Аллага шөкер, кертерләр. Кертерләр. Керттеләр ди. Синең чыраеңны күрсәләр, фәрештәләргә инфаркт була. Инфаркт имеш. Миллион еллар буена алар инфаркт белән мине күреп беткәннәр оҗмахны. Эй. Ну, малай баш авырта бит, нишлибез, а? О, чыдап булмый бит. Авырта гынамы соң монда? Каян да гына булса ярты табырга иде. Табырга иде дә шул. Табырга иде. Эһе. Әйдә. Минем хатынга бер капчык көрпә сатып эчәбез. Әйдә. Әйдә. Ә каян алабыз? Сездә бар ич. Ә каян беләсең аның бездә бар икәнен? Кичә генә синең хатының мине минекеләр сөйләп торган. Безнең Җәмил эчсә дә мал таба ул дигән. Табам! Өченче көн генә дүрт капчык көрпә алып кайтты дигән. Ул көнне бит колхоз сыерлары алыштырдылар. Ну, ну, әйдә соң алай булгач. Әйдә, теге минем дивана сериал карап утыра иде. Рекламный пауза башланганчы тиз генә, давай. Әйдә, давай, тиз генә әтмәлик, давай. Тизрәк сөйлә, хәл бетте. Мин башка эчмим, миңа бармый. Кычкыр Соняңа. Мин качып торам. Кычкыр! Сания! Сызгыр! Сания, чык әле! Нәрсә кычкырасың? Нисәдә эшеп кайтып, абзарда йокладың. Сыерның йөрәген яргансың. Бер бер тамчы сөт бирмәде. Ашарга бер нәрсә дә юк. Ашарга сорамыйм мин сине. Ә? Тукта әле, ана. Фураж алып кайтты. Әстәгъфирулла. Синнән дә чыгар икән, ә? Кертеп куй. Ну, алып кайттым да, не, теге егетләр бер ярты сорадылар. Әй, шул булыр инде сезнең. Ярты, ярты. Хәзер алып чыгар. Җәмил, була ди. Миндә бүтән юк. Не, Сания, тегеләрне келәткә кертеп урнаштырдым. Ярый, ярый. Чөгендер дә китерсеннәр. Аһа, Икене. аһа, Тиз генә егетләргә бир дә, аһа. тиз генә үзең кайт. Яра, яра. Ишеттеңме? Икене. Аһа, яра, яра. И, Хәзер тиз кайтырмын инде. Җәмил, булды. Гөлфия! Гөлфия, чык әле! Телевизорыңны җимерәм хәзер. Телевизорың хәзер сатып эчәм, чык тиз бул. Әү, Җәмил, әү. Менә. Нәрсә булды? Егетләр бер ярты фураж алып кайттым. Егетләр бер ярты диделәр. Эй, Аллам, сезнең шул булар инде. Тиз бул! Мә, Җәмил. Мә. Ох. Җәмил, кара әле. Син егетләргә генә бир дә. Үзең бүген эчмә инде, яме. Бер генә көн булса да үзеңне айнык күрим инде, яме. Бүген эчәм дә иртәгә эчмим, яме. Эй, Аллам. Булмаса да булмас икән. Бүген эчәм дә иртәгә эчмим. Иртәгә уйлап карармын. Эй, Гариф! Ике ярты булды, э? Бер капчыкка. Ну, синдә баш, минем бабай башы. Ике ярты бер капчыкка. Кая барабыз? Соң, әйдә елга буена. Ә, закуска? Галошны исләрбез, нәрсә? Эй, стой! Әйдә! Минем галош әйбәт. Ой. Әй, бар да бит ирләр әйә. Минем генә гомерем, ярты гомерем шул исерек белән үтте. Гөлфиюш, Гөлфиюш, күрше, чык әле. Әү, әү, күрше нәрсә булды? Әй, Нәрсә бар? күрше, әй, күрше. Бар да бит ирләр, мин әйтәм. Әй. Теге Луис Альберты телевизордан күзләреңә караса, әллә кайсы җирләрем чемердәп китә инде. Эй, күрше, сөйлисең дә инде син. Синеке чемердидер дә ул. Менә минеке вообще уйлап та бирми. Луис Альберт. Эй, телевизорда гына бит ул күрше. Шул Луис Альбертыңды безнең авылга килтереп куйсаң, безнең ирләр кебек ул да фураж сатып эчеп йөрәчәк. Ни сөйлисең син, күрше? Луис Альберто! Луис Альберто! Чөгендер самогон эчер дисеңме? Эй, күрше! Бу тормышка эләксәң, чөгендернекен түгел, патыканыкын да эчәрсең. Һуң, Сания, менә үзең уйлап кара инде. Юньле эш юк, акча юк. Эй, самогон түгел, кислотасын да эчәрсең монда. Ни сөйлисең син, күрше? Менә син бер генә мәртәбә мәхәббәтле булып кара әле. Мәхәббәт ул. Күңелләргә килеп керсә, яшәргә дәрт бирә, канатлар өсти. Күрше, мәхәббәт. Әллә кайдагы караңгы почмакларда яктыртып җибәрә. Эй, Сания, сөйләп торасың тагын. Яктыртмагае тагын. Әллә нәрсәләр сөйлисең син. Карале. Карале. Болар кайталар ахрысы. Боларныкы яктырган шикелле. Карале, кызый, син теләсә ни күп сөйләмә, яме? Ник? Безнең Җәмил күз төбеңә берне яктыртса, аннан Яктыртып кына карасын. Җәмилдән ерак йөрми ул, күрше, ерак йөрми. Куркма. Э, Кит. Утырыйм. Э, бар бит менә әзрәк. Мин закуска белән эчәргә яратам. Бар закуска була, була. Ха. Гариф, мин закуска белән яхшы итеп эчәргә яратам. Була закуска була, була закуска бар. Закуска бар. Evet. O. Ölesin gelse, meni hatun toktun ederse. Белгең килсә, бу галош миңа мәрхүм бабайдан торып калды. Бабаң үлгәнче шуны истәтергә торып утырган булыр иде. О, Бабай бу галош белән кешегә ашка да, эшкә, фирмага да бергә йөрде. Ышанмасаң моны башкалардан сора. Торып утырыр ие, торыр ие. Кит инде, күрше. Оят та инде. Сөйләмә дә инде, урам буйлап йөриләр. Эй, күрше, ис дигәндәй минем искә төште бит әле. Безнең ике йортка бер әбрәкәебез дә юк бит. Кем? Ну, туалет. Һе, беткәнмени әрек манарасы? Эй, күрше, боларның күңеле йомшак чагы, әллә мин әйтәм, тагын берәр ярты бирик тә. Болар туалет эшләсеннәр микән? Ни сөйлисең син, күрше? Болай да мырт булганнар бит. Аларның кулларына нинди эш килсен? Самогонны гына әрәм итәбез. Эй, күрше, ну безнең бит ирләр я исерек, я махмырдан. Булмый, күрше, булмый. Телеңне генә әрәм итәсең. Махмырдан бит алар эшли алмыйлар. Шулай булгач, әйдә, исерек чакларында кулланып калыйк без аларны. Гариф, Син әйт үзең. кара әле. Юк, Дальний. Телеңне генә әрәм итәсең. Әйтеп карыйм әле, әйтеп Бар, карыйм. бар, бар. Гариф, кара әле, дальний ближний белән. Анау, хатын минеке түгелме ул? Кая, кая, кая? О, ха, менә. Ну, точносы белмим. Җәмил синеке дә әзрәк тартым болай. Э, привет, любовь моя с первого взгляда. Хәлләр ничек? Сабыр ит. Кил, кил. Сабыр гынамыни соң? Менә нәрсә, карагыз әле, бер эш бар иде бит әле сезгә. Эшлибез. Эшлибез. Барсын да эшлибез. Күптәннән без азапланабыз бит. Ә без иртәдән бирле ябаланабыз, азапланабыз. Кешеннән яхшы түгел бит. Безгә рәхәт дип беләсеңме? Не, болар эшми дисең бәллә? Болар да эчә. Соң алар эчсә дә аларныкы бар бит ул. Безнеке бетте. Эй, Алла, әллә мин әйтәм. Безнең ике йортка бер әбрәкәй дә юк бит. Нәрсә юк? Уборный, уборный дим. Нәрсә була ул? Ну, туалет инде. Әллә мин әйтәм, Гариф белән икәүләп әмәлдә батасызмы әллә? Гариф! Минең ашаганым да юк. Алдама! Өченче көн кычыткан ашы ашадың. Аннан алдагы көнне катык эчеп чыгып киттең. Бер кергән чыгал. Эшләгез. Үзем дә бирермен. Бер ярты. Мин стоять! Мин беләм синең бирмәгәнеңне. Хәзер үк бир. Башта эшлә. Эшләгез. Бирми ул, бирми. Мин Гөлфиядән талап булса да алам. Ту, хәзер ашыга. Күрдеңме? Менә сезгә көрәк. Ана, баксагач. Чыгыгыз да барыгыз чокыр казыгыз шунда. Бу нинди метрострой тагын? Мә! О! Основной инструмент миндә. Моның белән эшлибез Алла бирсә. Но көрәге дөрес түгел бит. Туалет готов. Стоять, Тимә! Гомерем булып таш басмаса, кайтырмын бәгырькәем. Стоять! Эй, яшел кырга, эй, яшел кырга. Кара әле, кызый, эшлиләр бит болар, эшлиләр. Эй, эшлиләр дисеңме шуларны? Эх, самогонны гына әрәм иттек, әй. Эй, күрше, алай димә, күрше. Бер тотынсалармы? Булдыралар алар, булдыралар. Сания! Сания, нәрсә? Сериал! Сериал! Уилсон Берта! Уилсон Берта! Ой, Сания! О, о, Сания! Үләм икән дип торам. О, үтерәсең бит, ә, Сания. Уф, теге ике исеректән дә хуже бит болар. Уф, Сания, йөрәгем ярыла икән дип торам. Эй, Алла, кем уйлап тапты икән шушы аракыларын? Атом бомбасыннан да каһәррәк бит ул шул аракы. Күпме ир-атларның башына җитте шул аракы. Эй, бар иде бит безнең дә яшь чаклар. Минем Җәмилдән дә таза, айнык, матур егет юк иде бит ул авылда. Сабантуй батыры иде бит ул минем Җәмилем. Эх, сагынып исләргә генә калды инде хәзер. Тормышта да шундый хәлләр, шундый хәлләр, шундый хәлләр. Тормышта да шундый хәлләр булгалый. Әйтерсең, безне язмыш, безне язмыш, безне язмыш, әйтерсең дә алдый. Әйтерсең дә безне язмыш, безне язмыш, безне язмыш, әйтерсең дә алдый. Яшим инде күптән сагыш, күптән сагыш, синең тавыш. Яшим инде күптән сагыш, синең сүз. Мөмкин булса табышырга, табышырга, табышырга. Мөмкинме соң, әйт, язмыш? Мөмкинме соң табышырга, табышырга, табышырга? Мөмкинме соң, әйт, язмыш? Кара, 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 монда нәрсә бу? Эй, эшлиләр болар, эшлиләр. Кая әле закуска алып керим әле. Нәрсә булды бу? Кара. Ни бу? Нәрсә булды бу? Нәрсә, нәрсә, нәрсә бу? Җәмил. Нәрсә бу? Э, мөгаен, минем хатын миннән самогон яшереп куйгандыр болар. Юктыр ул. Минем хатын бер вакытта да миннән яшерми, барып табам аны, яшереп куйса да. И, син яшерәсең. Гөлфия! Гөлфия чык әле, бер яктап чык. Я, нәрсә булды? Әллә казып та бетердегезме? Җир катта эшләп булмый. Эй, Аллам! Ышандымы? Ышана, минем хатын любой вакытта ышана миңа. Ышанмый караш. Әмрекәй кая? Без менә алтын таптык. Менә нәрсә таптык без. Нәрсә таптыгыз? Менә Бер ярты бирсәгез, күрсәтәбез. бер ярты бирсәгез, күрсәтәбез. Сезнеке күргән бар инде. Нәрсә күрсәтәсез ул? Бер ярты Эй, бирсәгез, күрше, ә исерек нәрсә күрсәтсен инде, ә? бер ярты бирсәгез, бер нәрсә күрсәтәбез. Нәрсә соң соң ул? Нәрсә соң ул? Чүлмәк таптык, чүлмәк. Чүлмәк. Эчендә нәрсә соң? Эчендә морт алтын көмештер. Не? Абдрук. Дөрә. Эче тулы балчыктыр әле. Абдрук. Дөрә. Бер ярты бирсәгез, күрсәтәбез. Бер ярты бирсәгез, эшен дә күрсәтәбез. Бер яртымы? Ә эчендә? Эчендә нәрсә? Ә? Бер ярты бирсәгез, күрсәтәбез. Әгәр эчендә алтын булсамы? Эчендә Ой, эчендә алтын булсамы? Ой, эчендә алтын булса. Абдрук. Бер чиләк, бер чиләк, бер чиләк самогон бирәм. Җәмил, икене, икене сора, икене, Җәмил. Бер чиләк. Каждому ике чиләк. Правильно. Эй, барыбер бергә эчәсез бит инде. 100 грамм да бирмим мин сезгә. Соң. Ашыкма. Аптина, фатина, миру, мир. Мир. Анаңны. Нәрсә? Нәрсә бар анда? Җәмил, самогон барына. Алтын монда. Тфу! Әби, самогон дип торам ич. Эй, Җәмил, тилермә инде. Алтын монда. Сания, чиләкләреңне әзерлә. Алтын! Җәмил, Җәмил, Чиләкләреңне өзеле бу. Кычкырма, дура. Чиләкләреңне өзеле. Гөлфиюш! Гөлфиюш! Әү, күрше, әү, нәрсә бар тагын? Әй, күрше. Әй, күрше, кем уйлаган? Монау әрекмән арасында шул кадәр алтын бар бит, ә? И, шул. Ләкин ике чиләк самогон таптырдылар бит ә тегеләр. Өстемә төшермә әле. Ой. Эй, янып үлмәсәләр генә ярар иде, дим күрше. Әй, яндырырсың безнең Гарифны. Скипидар өстә дә янмый. Күрше, без бит хәзер чебен агуламыйбыз. Әй, безнең Гариф кайта да. «Ах!» дип бер генә өрсә, бөтен чебеннәр яна да үлә. Әйе. Эй, Алла, күрше. Ничек тә айнытасы иде бит әле барыбер боларны. Әй, эчсеннәр, рәхәтләнеп, эчсеннәр. Ну, күрше, хәзер бит алтын тапкач, вообще ышкынулары бар боларның. Ә, шулай дисеңме? Әллә мин әйтәм, Сания күрше, теге Абдуллинадагы әбигә алып барып, кодировать итеп алып кайтып микән? Нишлисең син, күрше? Кодированиесенә акча кирәк. Әбисенә акча кирәк. Юлына акча кирәк. Ашарына акча кирәк. Сиңа кирәк, миңа кирәк. Бер самогон саткан акча гына җитәмени? Каян алыйм мин шул кадәр акча? Эй, Сания, Ә, ә безнең теге Шүлбәк. ә, байбыз бит без хәзер. Байбыз бит хәзер. Әй, күрше. Түлке, менә ничегрәк аны акчага әйләндерергә икән, ә? Минем теге Оренбургдагы абыйга әйтсәм, рәтен белер инде ул ничегрәк акчага әйләндерергә. Эй, белә Рәтен инде ул. табыр. Белә инде ул, белә, күрше. Әйе. Безнең бит теге үгезне сатып, Ике көннән акчасын китерәм дигән иде, ике көн түгел, ике ел үтте бит инде. Ни абыең юк, ни акчаң юк, ни үгезең юк. Шулай булгач, белә инде ул рәтен, белә. Эй, күрше. Ни бит, менә күрше, акча эше бит, акча эше. Рәте чыкмыйчарак торадыр. Белмим инде, белмим. Килер, сөйләшербез. Багана дус, саумы син? Ни, сиңа әйтәсе сүзем бар. Эчкәнсең икән, кайтып ят, миңа килеп бәрелмә. Әйләнә дә тулгана, ни булган бу дөньяга? Әллә инде бер мин генә айнык бүген дөньяда. Ой! Утырасыгызмы? Утырабыз. Утырыгыз пока. Ну, дальше белеп булмый. Утырып та куюыгыз бар. Мужик барыгыз кая? Кая булсын, өйдә? Өйгә? Эчәләрме? Юк, ашыйлар. Өйдән бирле Түбәнечтән борынга пешкән чөгендер исләре килеп бәрелә. Каян алдыгыз самогон? Син кайдан алдың? Без шуннан. Мин дәүләт кешесе, минем белән булышма. Мин авылда нинди хәлләр барын белеп торырга тиешмен. Кем урлый, кем самогон сата, кем эчә. Каян алдыгыз самогон? Ана, председатель көндә урлый. Нигә аны бер дә күрмисең? Син председатель белән булышма, белдеңме? Ул дәүләт кешесе. Сүзне икенчегә борма. Так, каян урладыгыз? Каян ничек самогон алып эчәсегез? Шул сорауларга җавап бирү максатыннан мин сезнең өегездә обыск ясыйм. Все, обыск! Ясамый тор әле обыск. Ясамый тор әле. Туктале. Ул сиңа җүләр Сәгыйдәгә бала ясау түгел. Кәгазең бармы? Нинди кәгазь, нинди Сәгыйдә сөйлисең син? Нәрсә беләм шуны сөйлим. Җүләр Сәгыйдәгә орден бирәм дип бала ясадыңмы? Ясадың. Гөлназга пистолеттан атып телен ачтырам дип боздыңмы? Боздың. Сәрви Камал Джамалның Камалның самогонын конфисковать итәм дип итеп председатель белән елга буенда 40 казлары атабыз дип йорт казларын атып яттыгызмы? Яттыгыз. Күрсәтермен мин сиңа абысыңны, күрсәтермен мин сиңа абысыңны. Башым авырта дип әйт. Авыртамы? Авырта шул, башым авырта яман. Шулай диләр аны. Ату. Обыск, обыск. Бар кер аны. Безнекеләргә азрак тияр. Тукта! Үзем чыгам. Минем иремнең йөрәге слабый. Форма кигән кеше күрсә, егылып куяр. Алла, зәһәр хатын да инде, я. Гөлфия. Гөлфия. Нигә эчәләр соң шулар, а? Эшкә дә чыкмыйлар бит, а? Көне-төне эчәләр. Ни, белмим инде. Эчәләр дә эчәләр, эчәләр дә эчәләр. Аптыраган инде. Алланың рәхмәте генә яусын инде үзеңә. Ах, рәхмәт, ой, рәхмәт. Так. Бакага булды. нигә эчәсең син, ә? Эчмә! Эш яхшы алып бармый. Әй, беләм бит инде, беләм. Дәрәҗәле урының бар, хөкүмәт биргән формаң бар, балаларың авыл тулы. Эчмә, Харис, эчмә, брат. Беләм инде, беләм, беләм. Ә син бу Харис, теге пожарка хәтле кайда эшләдең әле син? Ну, мин ни, пожарник булып эшләдем, янгын сүндердем. Э, то син ә, 25 сәгать йокладым дим, суткасына. Алай дип әйтмә инде. Ә, пожарка хәтле кайда эшләдең? Соң, мин пожаркага тиклем военный булдым, прапорщик. Син вообще эш күргән нәрсә түгел икәнсең. Алай дип әйтмә, ул эшнең аның яхшысы да начары да юк. Менә кемдер авылда тәртип сакларга тиеш, бит. Ә кемдер янгын сүндерергә тиеш. Эй, Ходаем, саклыйсың инде тәртип. Авылда тәртип шул. Эй, Ладно, яра. Сез менә матур гына торып торыгыз, мин киттем. Харис, брат, эчмә! Эше яхшы алып бармый, брат. Ой. Утыр, тор. Киттеме теге дивана? Китте, китте. Кичкә тагын килә әле ул, килә. Абды мин дә әзрәк чыгып утырып алыйм әле. Җәмил күч тегедә. Менә Җәмил, әйттеңме тегене? Ничек әйтәм бит мин аны, авыр бит. Соң әйтсәң, син генә әйтәсең, мин әйтә алмыйм авыр сүзләрне. Әйтә алмыйм, авыр, әйтә алмыйм. Әйт инде. Бездә бүтән юк. Синнән сорамыйлар, ишеттеңме? Сания әзрәк кеше аяр инде. Эй, Әйт инде. Җәмил, син бит батыр кеше. Әйтсәм, әйтәм инде. Иптәшләр! Иптәшләр! Бездә бүтән юк. Кычкырма, баба яга! Синнән сорамыйлар! Сания. Уяр әзрәк кеше. Иптәшләр! Без Харис белән бергә эчтек. Ай, бергә яшәдек, Һы. бергә эшләдек. Һы. Ну, изгелек булды. Әйтеп булмый. Чак кына калды бит инде. Сез Без ишекне ташларга булдык. Булмый, күрше, булмый, булмый, ышанма. Булмый. Бирсен генә Ходай, бирсен генә. Башлыйбыз эшеңне. Эй, бирсен генә Башлыйбыз. Ходай, бирсен генә. Яңача яши башлыйбыз. Хәзер акчабыз бар. Яңача. Яңача. Булмый. Булмый, ышанма, күрше. Бар. Алай димә, күрше, алай димә. Акырма, бар мунча як. Сания! Бар мунчага! Нәрсә? Сания, мунча як инде. Бүген бер якты эчәбез дә башка эчмибез. Ана бит, ана, бер яртыга бер ярты. Бирәм сезгә бер яртыгызны. Бармы шалгызыңа? Әнә. Җәмил, мин әйтәм, Бахмурдан су эчәргә дошманыга да кушмасын. Ике чиләк эчтем бит инде. Һаман айнытмый. Син нагасы күзеп кара. Мамый тута. Балаларым шулай кайгыртсы. Әллә мин әйтәм, берәр 100 грамм җибәрәбезме? Ой, ышкындың әллә ул? Әй, юк, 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 юк. Бетте, бетте. Утыра. Так, так, так. Значит, утырабыз. Сезгә килде тагы. Син дә утырырсың. Эчәбез дә. Мин, син дә эчеп кара. Син ә, дурак дип беләсең безне бизнесмен су эчәргә. Ул бит коньяк кенә эчә. Ну, Эчәсең шул хайваннар. Бер атна эшкә чыкканыгыз юк. Фермада сыерлар ачтан акыра. синең сыерлар, син кара. Без колхоз үгезләре, без бүген дә ач әле. Так, так. Менә сез минем белән ничек сөйләшә башладыгыз. Нәрсә теге райондагы, әй, райондагы коттеджның башы ябылмаган әллә? Син минем малны санама, яме? Шуңа син дуңгызлар асрыйсың бит. Беләбез без аны. Син минем малны санама, ул минем хәләл эше. Ә сез хайваннар, дәүләт малын урлаудан башыгыз чыкмый. Аллага шөкер, дәүләт үзебезнеке. Без барып кына алабыз. Урламыйбыз. Так, иртәгәдән штук эшкә чыгыгыз. Марик, син сыерга. Ага. Җәмил, син дуңгызга. Нәрсә, миңа дуңгыз дим әллә ул? Чтобы телегезне тыегыз, дуңгыз имеш. Бирәм мин сезгә кеше малын санарга. Так. Бидоннар кайда? Без, без бидоннарга тимәдек. Иптәш председатель, пожалуйста, не оскорблять. Без цветной металл белән шөгыльләнмибез. Без икмәк һәм икмәк продукциясе белән генә шөгыльләнәбез. Бодай, фураж һәм дә көрпә. В любом количестве, в любом Виде. Беләм мин сезнең нәрсә белән шөгыльләнгәнегезне. Чтобы иртәгә эшкә чыгыгыз. Эшкә чыкмасагыз, тотам да утыртам. Утыртырса Харис яңа гына болай китте. Ие, яңа гына китте. Болай да баш авырта, монсы йөри ишек. Сөйләмә, сөйләмә генә инде. Ой! Кара әле, болар чистый айныдылар инде. Тилермәсәләр генә ярар инде. Кара әле, күрше. Минеке эчми башлагач, ничек чибәрләнеп киткән, ә? Ие. Искә төшкән саен теге чүлмәк тотына бит, әй, тәннәрем чемердәргә. Ә, сөйләмә дә инде, күрше. Бер көн сездә куна, бер көн бездә куна. Бездән чыккач, сез үлчисез. Сездән чыккач, без үлчибез. Эй, күрше. Ой, йоклап булмады бит. Төнне буе гына. Уйладым, уйладым да, күрше. Тотабыз да, урталайга бүләбез чүлмәкне. Ничек? Тегеләргә әйтмичәмени? Әйтәбез. Эй, Сания, әйтмә инде, яме. Нигә инде? Безнең Җәмил дә беләсең, күз төбеңә берәрне яктыртса, шуннан. Яктыртып карасын. Моннан да арттарак торып тор. Алай-болай була калса, качырсың. Үзем әйт. Чыдать невозможно. Кара әле. Ни бит әле? Без уйладык, уйладык та, алтынны бүлергә булдык. Бүлергә? Әйе. Алтынны. Без таптык. Алар бүлә. Без сатып алдык. Син, Сания, синең ул сасы самогоныңа чүлмәктәге бер тәңкә дә җитә. Хәзер шуны тишәм дә, менә борыныңа тагып җибәрермен. Хе, бүләләр имеш. Без таптык. Бергә бүләбез. Җәми, нәрсә эндәшмисең син? Син сөйләп бетергән егет. Нәрсә, хәлифә Саваски, мал бүлә башладыңмы? Ә? Алтын тапкач, кыеклары китә башладымы? Ә? Алтынны бергә таптык Җәмил белән, Гариф белән. Бергә бүләбез. Ә? Без аның белән бергә яшәдек, бергә эчтек, бергә ашадык. Шулай булгач, алтынны урталай бүләбез. Шуның урталай ишетагын бүләбез. Яртысын сезгә бирәбез, яртысы безгә кала. И точка. Точка. Ни бит әле, күрше. Менә мин барып чокырны караган идем. Менә былайрак бит әле. Менә никтер чүлмәк безнең яктанрак чыккан бит әле. Еще. Чыннан да, Сания. Чүлмәк безнең яктанрак чыкты. Ә көрәк безнеке инде. Көрәк, көрәк бездә дә бар ул. Еще. Шулай булгач безгә күбрәк, безнең җир. Син, Сания, хәтерлисеңме? Кияүгә чыккан елны безгә җир сорап кергән идең. Ә? Син бит ул вакытта кишер чәчергә уйлаган идең. Әз генә прибыль булсын дип. Эй, кем хәтерли инде ул чакларны? Шулай, Җәмил, шулай. шулай. Шул вакытта синең башыңда Луис Альберто түгел иде, Гариф белән Кишер иде. Шулай, Сания, шулай. И шуннан бу җирләр минем бабайныкы. Сания. Өч галуш киңлегендә. Миңа да шулай тоела иде ул. Сания, менә тотып тор әле. Җәмил, ә ул чакта син нинди галуш киядер? Сушинка галушы. Шулай. Минем аяк үзгәрмәде шул килеш. Беләсегез килсә, бу җирләр биш минем бабайныкы. Менә хәзер саныйм мин сезгә. 24. 48. Каян килсен синең хәерче бабаеңа шул кадәр алтын? Беләсең килсә, дәү әни сөйләп калдырды. Мин сезнең Казаныгызның Кабан күлендә минем бабай су кергәндә трусиге ханнар казинасына барып эләккән. Шуннан шул алтынның 25 процентын үзенә алган да, Калганын? Калганын су төбенә төшереп куйган. Шулай булгач, Алтынны урталай бүләбез. Юк инде, күрше, әлеге дөреслек булсын гына дигән идем. Ә син кайда дөреслек күргәнең бар ул? Ә? Әйт әле, кайда дөреслек күргәнең бар? Хәзер чүлмәкне алып чыгып китәм дә, Гариф белән беткәч эчеп кайтабыз. И все. Бергә, бергә Җәмил мине калдырма, калдырма. Юк инде, юк. Эчмәгез. Э, китмәгез. Юк инде, юк. Ярар, ярар. Ярар, китмәгез. Шулай булгач, Сания, алтынны урталай бүләбез дә, и все, точка. Точка! Яртысын кая куябыз? Яртысын тотынабыз, яртысын алып куябыз, МЧС, кирәге тияр. Берәребез үлән итә калса? Үлән итә калсаң, похоронный марш белән апарып күмәрбез. Чыннан да, Җәмил, шулай итик. Нәрсә? Соң, үлсәң, кабереңә илтеп куярмы? Минеме? Минеме? Үзгәрәм мин! Җәмил, Җәмил, мин сине сугышырга Җәмил! Җәмил! Башына су үтүк белән күтенә ти. Ә сез нәрсә көләсез? Сез әле бит алтын тапканыгыз юк. Җыларга кирәк. Балаларның балаларына әйтегез. Язып калдырыгыз. Әйтегез, алтын белән күммиләр, җир белән күмәләр. Теге алтынны тапканнан бирле баш әйләнеп бетте. Нәрсә генә эшләргә инде? Ул алтынны акчага әйләндерсәң, күпме акча булыр я? Ватай. Да. Гариф. Син дә йокламыйсыңмы, матурым? Гариф, кара әле, санадым, санадым да, тегеләргә, мин әйтәм күршеләргә, теге алтын беләзек күбрәк киткән бит. Авыр бит ул. Һы, күбрәк. Соң, Сания. Гариф. Кара әле. Аның каравы бит аларга күбрәк булсын. Бездә бит алтын тәңкәләр күбрәк, аларда беләзекләр күбрәк. Э, Гариф, анда бит рубль дип кенә язылган. Соң, Сания, ул рубль булса да, ул бит хәзерге рубль түгел, ул ул рубльләрдә бит алтын бит ул. Э, булса ни, кара әле, Гариф, Гариф, әйдә, мин әйтәм, яңадан алтыннарны җыйыйк та, бергәләп Яңадан тип-тигез итеп бүлик, ә? Ну, Соня, әзрәк кешедән оял, ә? Э? Болай да инде теге юлы санаганда бер син генә бутап бетердең. Эй, Гариф. Соң, аңа әле яртысы калды. Шул яртысы бүлгән чакта үзебезгә күбрәк алырбыз. Ярармы акыллы? Әй, ярар, ярар. Эй, Гариф. Кара әле, Гариф. Аны акчага әйләндерсәң, ул алтыннарны Безгә ничаклы акча килер икән, ә? Күп. Күпме самогон алырға булыр иде анда. Нәрсә? Юк инде, юк, эчмибез, бетте, бетте, бетте. Гариф, кара әле, Гариф. Миңа, миңа алабыз коммерсантның бар бит әле, коммерсантның норка туны. Шундый тун алырбыз. Алырбызмы, Гариф? Алабыз. Алабыз. Аннан соң норка бүрек алырбыз. Аннан соң сапожки алырбыз. Аннан соң, Гариф, сапожки төсендә сумка алырбыз. Алырбызмы? Алырбыз. Алырбыз. Аннан соң, Гариф. Аннан соң, Гариф, бар бит әле теге сериалда Марьяна кия. Болай итеп кенә күрсәтә торган күлмәк. Әйе. Алырбыз. Гариф, өчне. Ә нигә өчне? Пешеренә ич ул. Юарсың? Пешеренсә. Ха, шул кадәр байлыгым белән мин кер юу дип беләсеңме әллә? Болай да юганың юк инде. Э, Чалбарларны бастырып куйсаң, басып торалар. Нәски белән кадак кагарга була. Как будто паровоз ачкычы мени. Урамга чыгып кычкырмасаң, Гариф, ул бит чалбарларың шуның белән генә торалар бит алар. Яхшы. Аларны юга салсак, суга салсаң, таралалар. Ярар, ярар, сиңа да алырбыз. Әле Рифләрнең магазинында күрдем, куртка. Җәй дә киеп була, көз дә киеп була, кыш та киеп була, яз да киеп була. Бу как раз минем бабайдан калган бишмәт кечкенеке. Эй, Гариф, ул бит японский. 8000 сум тора, күрәсеңме, 8000 сум. Аннан соң, теге Рәйләнең магазинында чалбар күрдем. 600 сум. Әйе. Әйе. Менә сиңа да алабыз. Сапожки итекләрең, туфлиләрең менә дигән әле. О, алар бит тишеге. Һә, тишеге аста ич. Үзенә алдыра да, үзенә алдыра. Һаман үзенә әйбер алдыра. Кара әле. Гариф. Миңа французский духи алабыз. Французский духи. Әйе. Үткәнендә дә үзең эчеп беттең. Өч тамчы духиң бар инде. Аның бер тамчысы бер айга җитә. Ә син минем 3 айлык духиымны эчеп беттең. Гариф. Гариф, машина алабызмы? Ни алабыз? Десятка алабыз. Апайларга барабыз. Барабыз. Череп беткән копейкалар белән кайталар да мактаналар, кайталар да мактаналар. Нинди алабыз? Мин сотовый алабыз. Менә тагын аңа, тагын аңа. Гел үзенә. Ярар, гел Кирәк, кирәк нәрсә, бөтәсе дә шуны тотына. Ярар. Алабыз сотовый. Ярар, алырбыз сиңа. Сотовый да булды ди. Ярар, алырбыз. Гариф. Гариф, кара. Тегеләр нәрсә ала икән? Сания, ну, хәзер шулар өчен генә башны катырыйк мин дә. Куй, җитәр инде. Бүген болай да күп нәрсә алдык бит. Әйдә кайттык, юат иде. Гариф, алай инде сине. Күп алдык бит, әзрәк иртәгә дә калсын инде. Гариф, акча бар. Әйдә кайтып. Алырга әйбер юк. Гариф, Әйдә кайтып. Әз генә инде алыйк инде. Гариф. Гариф, алыйк инде. Йокы юк, ашау юк, эчү юк. Төнлә сәперәеп беткән бабайлар әз чыгалар бит. Ә без уже өченчегә чыгабыз. Эй, Җәмил, бу байлыкны нәрсә эшләтербез икән? Урнаштырабыз, курыкма. Җәмил, әйдә бер сыер алабыз. Гомер бакый мине көтүче диделәр. Гомер бакый сыер имей тоттым үзәгемә үттеләр бит. Кеше алдында ике сыерлары бар диерләр иде. Ә мине колхоз үгезе диләр. Алабыз миңа күн итек, сиңа бер туфли. Җәмил, әйдә миңа бер алтын алка алабыз. Нәрсәгә ул? Ну, колакка тагарга инде. Колакка колак аппараты тагалар. Болай да акча юк. Менә өйнең башы җимерелгән. Ана коймалар җимерелеп беткән ич шул. Эй, әбрәкәй дә эшлисе бар әле. Уф, башлады инде. Шуннан бирле ашаган да юк бит, ни эчкән юк. Уф, мин аңа хәтле нормальный кеше идем бит. Уф, яра алырбыз. Миңа бер күлмәк галстук белән, сиңа бер эш күлмәк. Шуннан алабыз машина шикарный, десятка. Җәмил, әйдә сиңа бер тун алабыз. Нәрсәгә ул? Ну, теге председательнеке кебек йөрер идең инде. Э, ул дивананыкы сыманмы? Аның белән эшләп булмый бит. Миңа съезд казарга кирәк. Минем әтидән калган бишмәт бар. Нормально. Эй, Ходаем, тормышмы бу? Ни эчү юк, ни ашау юк. Ни йокы юк. Ни йокы юк. Әйдә, тегеләр чыга шикелле, без керик. Алар бүген алтын чыга чыгалар. Әйдә, әйдә, әйдә. Сәлам. Хәлләр, хәлләр нормаль. Әйбәт, әйбәт. Үзеңнең? Һә, ярар. Мин сине танып өйдә торам. 100 ел яшәрсең. Все, әйбәт, әйбәт, әйе. Эшлибез эшне, Җәмил, ничего. Эшлибез, без хәзер нинди кешеләр без? О! Кесә тулы акча, безгә нәрсә ул эш? Әйе, була, була. Нормаль. Ага. Давай, ладно. Ага, очрашканга тиклем, давай. Ага. Әйе, әйе, давай. Очрашканга тиклем, ага. Син нигә миңа болай дип әйтәсең моны? Син монда гына мени? Син нәрсә, минем акчаларны бетерәсең, ә? Единицаларны бетереп сиңа ишү, шылтыратып торган кеше була мине. А что, нормально? Телефонда әйтәм, мин әйтәм, шәп нәрсә. Мин хәзер татарчаны русчага әйләндереп алдым бит. Мин бит хәзер татарча белмим юньләп. Белмисеңмени? Белмисең икән. А что, нормально, менә кара. Словарың да бармы әллә? Әйттем бит мин сиңа, мин татарча белмим хәзер. Гел русча гына сөйләшәм мин. Ага. Я, ну шәп нәрсә бар телефон. Синеке. Ә синеке нәрсә дигән ул? Минең. Минеке шул элекке. Ә, син нинди? Нәрсә, яңа телефон алдыңмы әллә? Синең что-то үзеңә күрә икенче төрле телефон. Минеке Ладжей. Ладжей. Я, я, синеке Ладжей түгел. Син укый да белмисең, ул Филиппос. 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 Ну, нормально, нормальный телефон. Но минеке крутырак. Ә синеке нәрсә дигән? Моторолли. Мотороллер. Моторолли. Карале, кара, сине бер мотороллер була торган юк. Җәмил, син көләсең мәллә? Ул мат, ул мотороллерны бит син күптән теге Краснояр чувашларына сатып эчтек. Кайчан сатып эчтек без аны? Хәтерләмисеңмени? Син теге зур күкрәкле Нина белән йөргән чакта. А, Нина шәби улай. Токың мине яратмады бит. Сыйлы сисе килә диде. Адиканы эчеп тә барып карады. Кара әле, ә син нинди одеколон эчте? Тройной. Аны французский эчеп кара кирәк. Французский белән бергә. Сүндер. Эй, Гариф, ул вакытта минем акча булса, мин анда одеколон эчеп бара идемме? Мин анда шушы духи эчеп бара идем. Да, да, булды, булды, Җәмил, булды заманалар. Кара әле, Җәмил. Син син ул Нина белән ничек танышып беттең син, ә? Так көлдерәсең син. А? Элек бит ипи булмады, ипигә кытлык булды. Түлгәнгә бардым. Булды, булды заманда, булды. Шулай итеп магазинга барып кердем, 25 лап, 30 лап ипи алдым. Ну, ипи әйбәт, исе әллә кайдан укып тора тегенең. Урамнан киләм, урамнан каршыга миңа бер моржа килә. Ага. Килеп җитте дә, апай, абзый, ипиең ржаныймы ди миңа әйтә. Ә син? Ә мин әйтәм, 25 ипи күтәрсәң, син дә ржаерсың. Да, ба, булды, булды заманалар, булды, нише. Чё? Да, Җәмил. Әйдә утырып та әле. Хәзер нәрсә инде? Хәзер безгә кесә тулы акча. Ә авызга 100 грамм да кермәгән, ә? Син тагы нәрсә сөйлисең ул? Эчмибез инде, эчмибез. Сөйләмә дә. Да. Кибет яныннан бер көн үтеп барам. Ага. Аракы саталар тегендә. Ну. Йөрәгем түз. Түз йөрәгем. Ун адым калды, түз йөрәгем. Артыма борылам. Түз йөрәгем, түз. Магазинны үтеп киткәч, бер ярты алып бирәдем йөрәгемә. Киттем, түздем. И. Все, нормально. А что? Эй, Җәмил, мин дә теге көнне кибет эргәсенә үтеп китеп барайым. Берәү чыкты да кибетнең төбендә генә, моны яңа гына башланган шешәсен төшерде дә ватты. Ә син нишләдең? Ну, машинаны туктатып төшеп кыйнарга уйлаган иде. Үтерергә иде аны. Ну, туктамадым, ну, шешәсе яңа гына башланган иде, ә. Эй, жалко. Бик әрәм булган. Әрәм, әрәм. Синең машинаң нинди әле ул? Минем машина нормально, әйбәт, бер ай йөрдем. Ну, мин алыштырам. Ә синеке ничә? Мин дә өч ай йөрдем инде уже, тоже иномарка алам хәзер. Өч ай, өч ай күп инде, өч ай күп. Ә син ниндине аласы? Ну, минем азрак, Вариф азрак расходлар бар әле ул. Җәмил, кайда расходларны алдың? Минем эт өрми башлады. Ә син нишләдең? Ну, врачка алып бардым, таныш врачка. Алып барган идем. Тешләре бит беткән ди. Ә син? Мин аңа бит магазиндагы теге кыйммәтле колбаса белән китикут ашата торган идем. Бар өрмиме? Ә врач әйтә, биш тешләрен алыштырган ди. Ә тоттым да мин алтыннан куйдырдым тешләрен. Анаңны! А что, Иткәме? а что, нормально? Ядрит, египетская сила. Ә, мин дә алай булса сыерга куйдырам, алтын тешләр. Нәрсә, көшәмим әллә? Бу, Көшәмәсә куйды. бәлки сөтне дә күбрәк бирер, иеме? Хәзер сөтнең бәясе дә артты бит. Алло! Алло, привет! Хәлләр ничек? Син нәрсә миңа звонить дип әйтәсең анда? Сарыкмы? Сарыкмы? Сарык районда да юк. Мәхмүт звонить итә. Ә, Ә, Корбангамыни? Ладно, урлап булса да алып бирәбез. Юк, сатып булса да алып бирәбез. Ага. Карале. Теге дуңгыз дигәннән, дуңгызны мәчет тирәли җиде мәртәбә әйләндереп, алып барып пештерсәң, сарык ите була да куя инде ул. Ә син хәтерлисеңме, теге Сабан туйда мин сиңа сарык ите дип дуңгыз ите ашаткан идем. А что, нормально? А, Мәхмүт, сарык сорый. ә, надоел инде. Ладно, покидо, покидо, пока. Табырбыз, урлап булса да. Ай, сатып булса да. Покидо, покидо. О, әйдә утырып торалы. Сорыйлар хәзер. Син, Шунысы, син беләсеңме, мәктәпне бетергәндә без унау гына бетердек. Хәзер Ә? миңа 25 классташ табылды. Ну, да, да, бар. Безнең авылның бер очыннан теге очына хәтта 5 километр. Ну. Классташ 50 тәңкә, 100 тәңкә биреп тора дип киләләр. Чисто надоели. Күрше диләрдер әле еще. Күрше, классташ дип киләләр. Какой күрше еще? Сорыйлар хәзер, Җәмил, сорыйлар. Берсе аракы сорап килә, берсе акча сорап килә. Хәзер инде сарык та сорый башладылар. Заколебали уже. Эй, заколебали гынамы, колебали уже. Әйдә телефонда уйныйк әле. Әйдә, әйдә. Синекендә уйныйк. Ха, шул телефон уйнап кына утырасы калды инде. Ана кара. Вот синеке шәп булды, а. Голыйлар. Вот, менә җәмәгать. Монда ирләрнең иң асыллары утыра икән. Мы вас слушаем. Исәнмесез, егетләр. Ну, чё, нормально, э? Говори, говори. Егетләр, мин сезгә бер йомыш белән килгән идем. Мин татарча белмим, говори. Без бит арама. Юк инде, нинди бидоннар, мин сезгә андый йомыш белән киләммени инде. Егетләр, тыңлагыз инде. Егетләр, Говори, говори. трактор бирермен бер ташырга. Э, трактор бит колхозныкы. Ә син кайсы авылныкы? Шушы авылныкы бит. Хе. Нәрсә, мин не. Бүген монда, иртәгә тегендә, менә күрше колхозга алабыз дип торалар әле. Ул колхозда бетә икән. Егетләр, ну тыңлагыз инде, егетләр, ярдәм итегез инде, ә? Егетләр. Ярар, тырышып карарбыз, иптәш председатель. Вот, рәхмәт, күптән дип әйтә. Вот, молодцы, егетләр. Карагыз әле. Тагын бер йомыш бар инде. Егетләр, теге Сабан туйга да Ну, башланды, ә? әзрәк өлеш чыгармассыз микән? Нәрсә, тәкә булып чыгыкмы? Я. Тәкәсен таптык. Теге кунакларга әзрәк шашлык-машлык, призлар дигәндәй. Егетләр, ярдәм итегез инде. Егетләр. Нәрсә, Хлифасовский? Ну, ярдәм итегез, егетләр. Ярар, ярдәм итәрбез. Күпереңә дә ярдәм итәрбез. Сабан туена да ярдәм итәрбез. Вот, рәхмәт, егетләр, вот, рәхмәт, рәхмәт сезгә зур егетләр. Рәхмәт сезгә зур итеп, рәхмәт, рәхмәт, егетләр. Син кара әле. Рәхмәт. О, күпер дигәннән, нигә анда авып йөрисең? Күпердә үткән чакта эчкән булгансыңдыр син анда. Юк инде, егетләр, инде эчү дин ул. Ярар, рәхмәт, егетләр, сезгә зур итеп рәхмәт, яме. Ярар инде, булды, булды, эшлибез идек бит, эшлибез. Ярар, рәхмәт, аңладыгыз. Всё, нормально. Рәхмәт, Рәхмәтович. Ычкындымы теге? Ассаламу алейкум, әфәнделәр. О, явление Христа народу. Алай димә инде. Хәлләрегез ничек? Ишек. Син әллә врач мәллә? Алай димә инде. Нәрсә, башың авыртамы? Ой, авырта шул башым. Баш авырта. Мә, башыңны төзә. О, вот, рәхмәт, Җамил, җан кисәгем. Рәхмәтләр генә яусын инде үзеңә. Менә аты баш авыртадыр, вот коткардың. Алла бирсә, зарплата алу белән кертеп бирәм. Вот рәхмәт. Син зарплата дигән буласың. Хәзер өч айлык зарплатаңны эчтең бит инде. Тавышлама, бу да бит минем классташ. Классташмы? Һә. Алай булса мин дә бирәм. Давай, давай. Мә. Рәхмәтләр генә яусын инде үзеңә, Гариф. Рәхмәт. Менә зарплата алу белән кертеп бирәм. Билләһи. Менә бурычка бу. Син, Харис, күпме зарплата алып эшлисең әле син? 10 мең. 10 мең. Харис, 10 мең зарплата алып эшли. Ә бездән уже 3 айлык зарплата алып бетте уже. Ну, Алкаш. Әйдә безгә эшкә кер. Эшлә. Без сиңа ай саен 15 мең акча түләп торабыз. 15 мең. 15 мең, да? Кайчан эшкә керергә? 15 мең. Бүгеннән. 15 мең чүтне ул безгә. Есть. Бирәбез аны. Кайчан эшкә керергә? Бүгеннән. Есть. И вообще син саклыйсың безнең келәтләрне, өйләрне, амбарларны и туалетны. Есть. Давай, туалетны Хатыннар янына кермисең. Пистолет бар ул була. Харис, пистолетыңны кисәбез. Разрешите идти. Иди. Есть. Стой! Повернись! Шагом марш! Стой! Хатыннар янына кермисең. Стой! Направо! Шагом марш! Мин ишеттеңме? Смотри, Харис, хатыннар ягына кермә, пистолетыңны кисәбез. Да. Харис та охранник ясады, да? Да. Да. Нәрсә көләсе? Ул бәхетле кеше. Аның кесәсендә 200 мең акча бар. Ә безнең кесә тулы долларлар. Да. 100 грамм исәплибез бит. Җәми, шул турыда сүз кузгатман авызга селәгәйләр тулып китте бит, ә? Мин әйтәм, әллә берәрне җибәреп алабызмы? Син әллә ычкындыңмы әллә? Да. Теге Кадиров әйткән әби нәрсә дип әйтте? Ә? Нәрсә ди? Нормальный кешегә өчәү җитә диде, ә миңа җидене бәрделәр. Миңа сигезне. Үлүен үлмәсәң дә, гарип каласың диде. Эй, гарип. Алырсың синең белән. Эй. Җәмил, кайчакта үләсе дә килеп китте, а? Эчәсе дә килә. Эчәсе дә килә, сада дөрес. Тормышмы бу? 50 грамм аракы эчә бишә утыр инде монанда. Соң, әйдә телефонда уйныйбыз. Әйдә. Уйнарга гына калды бит. Кесә тулы доллар. Әйдә уйныйбыз. Әйдә ана сине теге басып уйный торганга уйныйк әле. Әйдә басам мин. Бу минеке пульт пульт дип тора иде. Мальчики, Привет, девочка. нишлисез? Ял итәбез. Сидим потихоньку. Урысча үзең сөйләнмә, яме? Мин синнән өйрәнәм дә, а. Кара әле, Горячик, сбегай-ка магазинга, телевизор алып кайт. Өченче көн генә алып кайттым бит инде. Ну что ж, анда Лоис Альбертовның күзләре ачык күренми. Кызлар үгезнеке шикелле. И вообще. И вообще, бар магазинга бер генә дә грамм ашарга да пешерәсем килми. Как будто пешергәнең бар инде. Бар магазинга ике банка икра алып кайт. Бородинский күмәч алып кайт. Никтер ашказаныма башкалары ярамый. Эт корсагына сорыма ярамый шул. Ларисчик, син ник, Тагын нәрсә? ник интектерәсең Мурзикны? Теләсә нинди ризыклар алып кайтып. Кара әле. Көндә кити-күтләр күтәреп кайтам бит инде, ә. Син кити-күтнең нигә балыклысын алып кайтасың? Кикергән саен балык исе килә. На, телевизорда күрсәтәләр бит, рекламада, тавык ите белән генә. Шуны алып кайт. Син Гариф, наоборот, балык мае белән булганда алып кайт. Хәзер, хәзер, хәзер барыбыз, хәзер. Әтисе, әтисе, ашарга керәсеңме? Өчпочмаклар пеште. Өч почмак, биш почмак та үтми бит. Икрасы да үтми әле. Әй, онытып торам. Күрше, Гөлфияне быел кая ял йортына җибәрәсез? Сыерлар янына амбарга. Ой, какой банальность. Мине Гарифчик Турциягә җибәрәм диде. Главный Турция түгел, әллә кая җибәрәм, главный алысрак булсын. Ой, исем китә минем. Елына бер тапкыр ял йортына да барма инде. Эй, күрше, җибәрсә дә бармыйм бит мин анда. Сыерларны кая куясың? Без бит тагын бер сыер алдык. Әй, ә без сатабыз. Бар, менә аларныкын да бар. Әйе. Разрешите? Ал, ал, ал. Лейтенант Мотыгуллин пост принял. Син дә бит майор погоннары. Ә? Кешене кимәсең бит. Тагын кешенекен кигәнмен инде. Нишли ул бездә? Бак, бездә хәзер охранник. Үзе карак бит ул. Карак бит ул, карак. Ник, Гөлфия әфәнде, ай, тьфу, Гөлфия ханым, мин беләсең килсә, хәзер частный владениелар гына саклыйм. Менә, капка төбегездә кем килә бит, сразу атам да үтерәм, на месте. Эй, Аллам! Безнең теге сыерларны гына атып үтерәсең. Атам! Безгә ярар иде. Атам, атам моны. Курыкма. Сезне генә атмыйм. Курыкма, Ата, атма юк. ата, ата. Былтыр торналар дип, минем ике казымны атты. Ата ул. Эй, Аллам! Атмый, курыкмагыз. Без аны атса статья белән эшеннән куабыз. 15 мең. 15 мең. 15. 15. Тавышланма. Ярар инде, әйдә, һә. Так. Эшләр пошып тора әле, мин кереп, берәй татарча, я башкортчамы шунда музыка куеп сөйләп. Давай татарчаны куй. Син нәрсә, колхозник, что ли? Татарча куерга. Бер авыз русча сүз белмисең, ишү. Торган була монда. Кара моны, нинди хаты булды бу, э? Ой, музыка, музыка инде ул. Самое главное, татарча түгел. Опять звонит әле. Ой, бу, тагын нәрсә звонить итәсең инде? Куй шунда бер татарчаны. Беткәнме дисеңә? Эй, үзәккә үтәсең бит, ә? Кечкенәдән яратам гөл гармунда уйнаганнар, Салтын баллар эчеп, такмаклар җырлаганнар. Агыйделнең күперенә, керемә бөкерә, Күрше егет җырлар сатый, ак уйнанып үткәрә. Агыйделнең аръягында кемнәр генә сөт сатмый, Безнең авыл кешеләре бер генә дә якмый. Безнең авылның мәчетен әрмән кызлар салдылар, Күпме кызлар тормышны рәхәтләнеп Иди, иди. Молодец! Есть! Дружок! О, ну ахырдык бу, а? Нык эшлә. Әзрәк күңелләр күтәрелеп китте, а? За то, что убрал. Слушай. Күңелләр күтәрелеп китте. О, әзрәк. что, брат? Хәзер магаз кибеткә барганда ла була. Нәрсә бу синең хатының постоянно магазинда йөгерә бәллә ул. Мин дә барам магазинга. Никтер косметикаларым кәмеп бетте. Әйе, Бара, берәр үзеңә берәр зуррак банка белән нитра имән ал да сиңа атнасына әйтә ул. Миңа кирәк. Озакка җитә, әйдә. Әйдә. Йорт тирәсен яхшы сакла. Смотри, атырымны. Ишеттеңме, охранник? Слушай. Менә тегендә сәлим тора, монда син торасың. Өйгә. Әтисе, әйдә керик инде. Өчпочмаклар суына бит. Өч почмак, биш почмак, әйдә. Шул алтын тапканнан бирле юньләп ашаган да юк бит. Җәмил! Өч почмак, биш почмак. Алтын таптыгызмы әллә? Ә? Каян килде сезгә бу хатның байлык? Тавышланма, эндәшмә. Син күпме зарплата аласың әле ул? 15. Синең премия аласың киләме? Килә, конечно. Ә, 13 зарплата аласың киләме? Обязательно. Син алтын турында бер нәрсә ишетмәдең. Ә син миңа не бир авансы? Тәүдә. Ой, красиво. О, булды бу. Тавышланмыйсың. Син балык. Юк, син миңа подъемный бир еще. Ну, яңа гына эшкә кердең бит, Харис, яңа гына эшкә кердең. Нинди Давай, подъемный. Нинди подъемный син, а? Оф, үзәккә генә үтәсе икән бүген. Все, ладно, мин балык. Давай тавышланма, яме? Берәүгә дә эндәшмә. Все, эндәшмим, давай. Әйдә, нәрсә торасың? Өч почмак, биш почмак. Кабалар бит, ә? Стой! Стой! дә! Эй, без бит бу, а? Эй, сезнеке. Бу. Аңлайга ян, ямар монда берне. Танымыйсың әллә без бит ул. Мин караклар дип торам бит. Алтыннарыгызны урлап чыгып китсәләр. Нинди алтын? Каян белгән икән безнең алтын бар икәнен? Син кара әле. Мин милиционер. Мин бөтен эшендә белергә тиешмен. Тик бер нәрсә генә эшли алмыйм. Син кара әле. Бөтенесен дә беләм дип, авыл буйлап сөйләп йөрмә анда. Эшлисең килсә. Ә син миңа бир ни? Подъемный. Подъемный бир. Ана миңа ни бирде? Җәмил миңа бирде бит. Менә күрдеңме? Менә валюталар белән менә. Җәмил точно бирде. Менә валюта акчалары менә Җәмилнең акчалары. Ышанмасаң тотып кара, менә. Җәмилнең акчалары. Мин алдамыйм. Я, мин дә сиңа бирәмен. Оп, оп. Мин балык. Син кара әле кешегә сөйләнеп йөрмә. Син мин балык. Эшлисең дисә, смотри. Кем белде икән, безнең алтын бар икәнен, ә? Кешегә сөйләп Син әйтәм, каян белдер, алтын бар икәнен. Главное, кешегә генә сөйләмәсең. Смотри, охранник, сөйләнеп йөрмә, эшлисең дисә. Ой, каян белде икән алтын барын? Кабалар бит, ә? Теге буржуйлар ашаган вакытта мин начальник ягына барып киләм әле. Алар этләренә китикут ашаталар да алтын теш куйдыралар, әй бит. Ә үзләренең әбрәкәйләре дә юк. Хәзер мин аларны күрсәтәм. Әллә нигә эчем дә пошып тора. Менә сериалны да 2 сәгатькә соңга куйганнар. Гариф! Гариф дим! Гариф! Чык әле! Нәрсә булды тагы, ә? Нәрсә булды, нәрсә булды? Нәрсә дип утырасың? Гариф! Гариф дим. Әйдә барыйк инде магазинга. Алтыннар алыйк инде. Менә кара әле. Һич кырылып беткәннәр. Барыгыз. Машинабыз да бар, кешегә яланасы, ялынасы да юк. Гариф, барыйк инде. Алыйк инде алтыннар. Алырбыз, ә? Нинди хатын булды бу, ә? Алырбыз. Кара әле, син бу алтыннарны хәзер тегендәге алтыннарга бит алыштырып бетеп барасың бит инде, ә? Ой, үтмәй. Үтмәй. Нәрсә үтми, Җәмил? Ризык үтмәй. Эй, Җәмиләнең икрасы да үтми бит, ә? Ой. Әтисе, син бит колхозда эшләгәндә мин пешергәнне яратып ашыйдыр идең. Э, син колхозда эшләгән вакытта син пешергәнне мин 150 грамм суктырып куя торган идем бит. Ай, ай, бик зур югалту икән шул, а? Җәмил. Икрасы да үтми бит аның, блин, ә? Әйдә завод төзибез. Нәрсә заводы? Самогон заводы. Ә нәрсәгә ул? Сатабыз. Кем сата аны тагын? Сатабыз да акчасына аракы заводы төзибез. Нәрсәгә Мин безгә сатам, мин аракы? сатам, мин сатам. Уф. Уф. Мин сатам. Нәрсәгә сатасың аны? Безнең алтын бар бит. Акча эшлибез. Эй, үзе алтын алабыз диде дә. Әй, иптәшләр. Кая теге безнең мент? Ка. Яш телем. Нигә ул? Охранник. Монда юл охранник. Харис, Яман Харис, акча алып китте. Бездән акча алып китте. Харис, бар юлга. Безнеке дә бирде ага, безнеке. Харис, Охранник. Мент! Харис, бар юлга, козел чык монда. Ой, нинди тавышына килде икән? Нәрсә булды? Мент тора. Ха, кара. Әнә аны. Шушылар инде ул, менә, җинаятьчеләр, шушылар инде ул. Менә әйттем бит мин сезгә. Йө. Бу дип. Охранник, син нишлисең, придурок? Мин придурок түгел, мин милиционер беләсең килсә. Икесе дә бер инде аның. Так, так, так. Бай ятабыз диген инде, а? Бай алар. Бай. Харис, син боларны барысын да протоколга язып куй. Есть. Нәрсәләр язасың? Милиция хезмәткәрләрен мыскыл итәләр дип яз. Есть. Барлык җинаятьләр өстенә өстәлсен. Җәмил, нинди җинаять тагын? Нәрсә кыйсың? Аннан айлар буе эшкә чыкмыйлар дип яз. Эчмиләр дә алар еще. Менә урысча язып бирәм, не пьют дип яза. Син нәрсә язасың, эй, стукач? Син президент, башта безгә түлә, шуннан без эшләрбез. Мин бары эшкә чыгарга тиеш. Нәрсә чыгырбыз, димме? Шуннан, сез алтын тапкансыз икән. Дәүләткә тапшырмыйча Юк, бездә бернинди дә алтын юк. Юк, бездә бернинди дә алтын. Яза. Бар аларның, алар бай ул. Алтыннары да бар аларның. Иптәш гражданка, гаебегезне танырга кирәк. Харис, әйдә обыск эшлибез. Все, есть. Иди обыск. Харис, действуй. Кертмим, кертмим, Мә. кертмим. Юк, юк, кертмим. Тимә. Тимә, Юк, юк, китмәгез. Юк. Наконец-то килделәр. Җиңеләеп киттем әле. Тимәгез, тимәгез. А, әйттем бит бар дип. Менә. Вот аларның алтыннары шушында булган. Менә. Күрдегезме? Минем чүлмәк, минем, Юк. минем, минем чүлмәк. Алтын минеке, безнеке. Безнең җирдә бездә. Юк, Безнеке. хөкүмәтнеке. Калды сыерым. Телем тешсез. Так, сезнең бакчадан чыкты, значит. Безнеке. Мә, мысыл колхоз исәбенә булыр. Без боларның барысын да дәүләт өчен конфисковать итәбез. Китер баланы. Нәрсәләр Юк бар? бездә бер нәрсә дә. Тимәгез, тимәгез. Нәрсә колхозлар була? Тагын нәрсәләре бар? Аларның тагын машиналары бар. Киттек монда. Бабай, Сигеләем китте. Нәрсә көләсез? Куанасызмы? Сезнекен дә алдылар. Язып куегыз. Әйтегез балаларга, алтын белән күммиләр, җир белән күмәләр. Ой, әни. Ой. Ой. Синме бу? Сакалыңны күргәч, җеннәр дип тора. Ни әйткән иде, күбестән биләгәрәшкә әйләнәсең ди. Беләдерсең. Ой. Алла. Уф, баш. Эй, Ходаем, тагын эчкәннәр инде. Эй, эчәләр инде күрше, нишләсеннәр, кайгыларыннан эчәләр инде алар. Теге алтынны тапкач, нинди рәхәт яшәп калган идек, әйме күрше. Ирләребез дә эчмәделәр, ожмах иде бит. Кайдан бер ярты табырга икән? Ансы шулай да бит. Менә алтыннарым гына әрәм булды. Эй, алтыны кирәкми дә инде аның күрше. Ничек кирәкмәсен инде? Күрше. Менә алтыннарым. Урамга чыгарга оялам. Алтыннарым булмагач. Эй, Сания, синең уеңда шул гел алтын да алтын инде. Менә ирләребез өчен кайгырам бит мин. Эй, Алла, ирләребез генә безнең әрәм булалар бит. Эй, кайдандыр, ниндидер ялган аракы, самогон табып эчәләр дә, агуланып үләләр бит инде, Сания. Эй, Алла, кайсысы бит агуланып үлә, кайсысы асылынып үлә похмельдән, кайсысы тормыш авырлыгына түзә алмыйса үз-үзенә кул сала. Эх, кешеләр, самогон сатучылар, ялган аракы сатучылар, нигә әзрәк кенә сез уйламыйсыз икән? Шул акчагызга сез баербыз дип уйлыйсыз микән? Эй, Алла, нигә генә кешеләр сез уйламыйсыз? Хөкүмәтебез безнең нәрсә карый икән, Сания? Эй, күрше, сатмыйм башка аракы. Үлеп бетерләр. Сатмыйм. Гали, каян бер ярты табырга икән? Ярты. А, Ярты. Синең теге амбарда болай калмадымы ул? Минем амбарда ике капчык. Бодай булырга тиеш. Э, шуны сатыйк барла. Или теге туалет чокырын барып казып карыйкмы? А, Казырсың. Калдырганнар ди. Икенче көнне үк председатель килеп, ике экскаватор белән ике агартны да бис казып чыкты бит инде хәзер. җитмәсә җитми икән, а? Җитәме инде, Җәмил, җитәме? Баш авырта. Кайдан бер ярты табырга икән? Шарик! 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 Хөрмәтле авылдашлар, менә без бу комедия аркылы сезгә шушы илебездәге шушы авыр ситуациядән ничек чыгарга кирәклеген азрак комедия аша күрсәттек инде. Менә безнең комедиядә катнаштылар. Милиционер Кәрим Курбанаев. Председатель һәм музыкаль яктан бизәүче Наил Ягудин. Гариф һәм аның хатыны Сания. Рәфис Китиков һәм Сания Валитова. Наилә Валитова. Аңа да вакыт инде. Аптырамагыз. Җәмил һәм аның хатыны Гөлфия. Җәмил безнең Хәлил Искандаров, Гөлфия безнең Гөлзифа Ягудина. Фамилиясен үзгәртәм ди. Шуннан безгә ярдәм иттеләр Илһам Шарипов, Зәйдә Хәйбуллина һәм Фәйрүзә Искандаровалар. Менә яңа гына без комедия Илфак Шиһаповның Исерек айныса, хәерче байыса дигән комедиясен куйдык. Башта күп уйландык. Моңарчы гел драма, трагикомедияләр куя идек. Ә бүген инде бу елга, бүгенгә Комедия куерга булдык инде. Шуннан былтыргы куйган спектакльдә безнең 23 кеше катнашкан иде. Монысында 6 гына кеше. Ну, авыл халкы молодцы. Мин катнашам да, мин катнашам дип торалар. Ялындырып тормыйлар. Репетицияләргә матур итеп йөрделәр. Рәхмәт аларга күп итеп. Шуннан кайсысының ире чыга бит инде. Спектакльгә кайсысының хатыны репетициягә йөри. Шулкадәр бер-берсен аңлап яшиләр бездә авыл халкы. Ну, рәхмәт барысына да. Ничек итеп теләгән идем, шул теләгемә ирештем инде. Менә комедияне матур итеп авыл халкына күрсәттек дип уйлыйм инде, ошагандыр дип уйлыйм. Бу комедияне Менә алып барган идек. Башка елларны ике ел алып бардык без күрше районга Сюрем күгәрчененә. Но алар чакыралар, шунда барып килербез инде. Шуннан күрше авыллар үзләренә чакырдылар, бәлки аларга да барып куярбыз. Транспорт булса инде, шул Алла бирсә дип торабыз инде. Кызларның, егетләрнең кайчан вакытлары бар, бушаган вакытта шул Күршеләргә дә күрсәтергә дә уйлыйбыз инде. Морак сәхнәсендә. Әллә чакырсагыз, Моракка да барып күрсәтербез. Мин шушы спектакльдә Исерек Аниса, Хәерче Байса дигән спектакльдә Сания ролен башкардым. Сания роле миңа җиңел бирелде, чөнки анда Менә ул актуаль темага бәрелгән. Авылда күреп торабыз. Самогон саталар. Яшьләр эчә, эш юк. Шуннан үзләрен кая куярга белмиләр, күбесе үзенә кул сала. Семья таркала. Бер карасаң, комедия, икенче яктан менә йөрәк өши. Ничек кенә баерга тырышса да Сания, ничек кенә э, бөтен байлыкны үзенә алып, алтынны үзенә алырга тырышса да, ничек килгән байлыгы, шулай китә. Барыбер шул хәерчелек, хәзер барыбер шул эчкелеккә килеп төкәлә инде менә. Эчкелек яхшыга апармый дип әйтәсем килә. Ну, бу рольне мин башта бик белеп бетмәдем. Бу рольдә үз-үзеңне биреп бетерер өчен нык алкаш булырга кирәк. Ниләгә, ни, авыл яшьләренә бик авыл яшьләре бик чыкмыйлар инде, но авылның уртача яшьләре чыга менә, менә безнең тирәләр. Яшьләр чыкмыйлар, менә шул безнең тирәләр чыга менә. 40 яшьлекләр, 50 яшьлекләр чыга безнең клубка, молодец, сүзем юк аларга. Менә мин хәзер катышканга 30 ел булып китте спектакльләрдә катышканга авыл клубында. Уже нормально, тоже возрастка карап инде хәзер. Но башка чыгып булмас дип уйлыйм инде, шул азаккы спектакльләр, наверное. Онытыла, хәтер юк. Менә Кәрим иптәш сөйләп үтәм ди. Ну, ни дип әйтим инде, минем роль бит инде милиционер роле булды бит инде. Тоже айнык милиционер түгел, конечно, исерек милиционер роле, но уйнавы тоже теге ансат түгел. Милиционер бит инде ул наоборот тәртип күрсәтергә тиеш бит инде кешегә. Ә бу кире кире ни инде. Кире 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 роль бу, кире роль. Но тоже халыкка Шул роль аша бит инде җиткереп була, что ну, алай ярамый дигән шикелле, вот, что алай эшләргә ярамый дигән кебек шундый роль инде ул. Менә Зәйдәгә рәхмәт, безнең клуб директоры. Илһамга рәхмәт, худрук тоже. Көндә безнең белән киләләр, безнең белән кайтып китәләр. Тырыштык инде. Бөтә җиңел генә роль, бирелгән рольләр булмай. Тырыштык, менә авыл халкы шулай йөренә. Уларның, улар безне поддерживать итте дигәйекме, шулай булгач. Тырыштык. Үзебезчә килеп чыкты бугай. Менә э, Рәфис, син спектакльләрдә беренче катнашмыйң бит инде. Менә гомумән э, исерекләр ролен буга тиклем уйнаган булдың. Исерек кешеләр, эчкән кешеләр. Юк, исерекләр ролен бөтенләй уйнаган юк. Уйнаган рольләр булды гел. Айнык, положительный рольләр дип әйтәйек микән. Менә бу беренче тапкыр эчкән рольләр эләкте. Аны халыктың хөкеменә бирәбез инде, нимә дип әйтерләр. Миңа спектакльләрдә катнашу нимә бирә ул? Бер яктан коллектив белән бергә эшләргә өйрәнәсең. Бер-береңде берәү белән танышасың, бер-берең белән танышасың. Коллектив, үзеңдә коллектив тойгы туры килә. Барлыкка килә дигәндәй. Рухи азык та алаң инде. Әлбәттә, гел генә эштә йөреп тә алмай кайткач, арып кайтасың, ә шунда килсәң ничектер үзеңә җиңел булып калгандай дип. Шулай. Эшләр кирәк, йөрергә кирәк, күңел ачырга кирәк.